Ac yn drydydd, gyda adre dros dolyg Glaen Rhys o Feirionnydd. O'r ddinas am rwan, dwi'n ffarwelio fo'r miri a'r sŵnian. Dwi'n ffarwelio am nawr achos o fewn yr awr fydda ina'n dreifio adre am y dolyg. Ac wrth dreifio A470 nôl am adre, dwi'n gobeithio fydd na eira ar y bryniau. A dwi'n ysu am gael gweled y plant pan maen nhw'n rhedeg i weld os ydi Santa wedi bod. Yn ail, Siwan Owen a Gronw Griffith o Federasiwn Eryri. Dweud fy mod i yn ymdopi, ond mae dy eiriau di'n ailadrodd dro ar ôl tro, a does na ddim ffordd nôl, ac mae'r gwallgofrwydd hwn yn mynnu fy'n hynny. Ar holl deimladau ffôl, a dwi'n gwybod yn iawn fod dim ffordd nôl. Ac yn cipio'r wobr gynta, Clwb Capel Iwan, Sir Gar. Dwi'n cofio'r golau mor bir, mor dambaid, ti a minnau, fel hyn ar ddechrau ein taith. Dwi'n cofio'r swildod yn swyn dy heiriau, dwi'n cofio'r mwydro am ddim amoriau, cariad ni'n dau, all gynnal ni drwy'r byd. Ac mae'r cantorion I gyd wedi mynd draw at Ifan. Wel, mae'r rhain wrth I bodd. Llonggorchiadau mowr iawn I chi Capel Iwan yn cynrychioli Sir Gar. Mae'n siŵr bod chi'n falch ofnadw ennill y gystadlaethau. Ni'n buzz nawr ennill. A Theici, ti gyfansoddodd y ganu? Do, nes I gyfansoddi'r tôn a gyda ni Maynard James I wneud y geiriau achos o hi'n ffantastig y geiriau, ond do, wnaethon ni rili joio. Faint o gyfansoddi ti'n neud te? O, dim lot. Os i'n onest, sa'n chi'n rili darllen music, so na be fi'n neud, fi'n recordo ni'n yn canu, a fi'n recordo ni'n tôn I soprano a to, a wedyn ni'n siarado pethau, so sa'n rili gweud bod fi'n cyfansoddwr, ond fi'n licio gwrando ar y harmonies o ddechrau. A mae di gweithio. Mae di gweithio, mae'n gwneud jobyn dda iawn o'r y teg, mae'n dalentog. Fi'n rhaid I wneud mwy o fe nawr, Elen. Yn sicr wedi gweithio'n barod, mae yna gan ar y gweill yn credu, felly byddwn ni'n ôl gobeithio. Llonggorchiadau mowr iawn I chi ferched, da iawn chi.